Patung bekantan setinggi 6,5 meter nang dibangun dengan desain wan fitur tambahan penyemburan banyu sudah lawas kada mengeluarkan banyu dari muntungnya. Hal ini dikarenakan terdapat kerusakan pada mesin pompa nang kada hanya menyedot banyu namun tersedot lumpur jua. Ini membuat terjadi penyumbatan pada mesin. Patung bekantan setinggi 6,5 meter nang dibangun dengan desain wan fitur tambahan menyemburkan banyu wan lampu nang berkelap-kelip di kawasan Jalan Pretendean, Banjarmasin Tengah sudah lawas kada mengeluarkan banyu dari muntungnya. Kepala Dinas Kebudayaan, Pemuda, Olahraga wan Pariwisata Banjarmasin Puryani wayah ditakuni Prima TV kamarian Rabu 24 Januari 2024 menyatakan, patung bakantan nang berada dekat dengan bantaran Sungai Martapura di Banjarmasin ini sudah sekitar setahun fitur-fiturnya kada berfungsi lantaran adanya kerusakan pada mesin pompa nang ada di patung nang menjadi salah satu ikon Kota Seribu Sungai ini. Rusaknya mesin pompa tersebut, ujar Puryani, dikarenakan kada hanya menyedot banyu namun tersedot lumpur, akibatnya terjadi penyumbatan pada mesin. Terkait patung bekantan, memang kita akui bekantannya lagi sakit ya, karena hampir setahun lebih tidak bekamih. Namun demikian, sudah begitu saya masuk, langsung saya inventarisir, checklist apa-apa sih yang jadi kendala bekantan itu. Kepala UPT kawasan Siring kebetulan juga ada, sekarang namanya UPTD Kawasan Wisata. Jadi bekantan itu saat ini mesinnya rusak karena air yang disedot itu bercampur lumpur dan sedimen lain, akhirnya mesinnya panas, terus pipa-pipanya itu juga ada endapan di sana, jadi mereka, maksudnya mesinnya tadi akhirnya rusak total. Nah, terus jangka panjangnya, kalau memang anggarannya ada ya, kita akan bikinkan semacam ya kolam lah, artinya air yang sudah masuk dalam kolam sudah tersaring, baru masuk ke patung bekantan itu. Kayak penampungan gitu, Pak? Ya, terus mungkin jam operasionalnya tidak full 1 kali 24 jam, tapi mungkin seperti Jembatan Pasar Lama yang punya PU. Nah, itu mungkin secara periodika, per jam atau berapa baru kita diskusikan. Supaya fitur di patung bakantan tetap menyemburkan banyu, maka ke depannya, ujar Puryani, dinasnya akan membangun kolam penampungan supaya banyu nang disemburkan oleh patung tersebut kada menggunakan saringan lagi. Sedangkan anggaran nang diperlukan untuk pemasangan filter sekitar 25 juta rupiah.